Swastiastu. Inggih, alit-alit makasami, sané mangkin kacunduk malih sareng titiang, Ibu Luh Wibriantini. Ibu saking guru SMK Negeri 1 Denpasar. Sané mangkin, Ibu jagi ngajahin alit-alité indik wacana budaya. Iriki ring KD 3.5 mengaplikasikan dan menanggapi wacana percakapan berbagai masalah budaya dari berbagai media informasi. Selanturnyané menunjukkan implementasi kebudayaan dalam sikap sehari-hari. Indikatornyané menggali jenis-jenis kebudayaan. Selanturnyané mengimplementasikan kebudayaan Bali dalam kehidupan. Tujuan pembelajaran puniki mangdané kapertama nentuang jenis-jenis kebudayaan Bali, kaping kalih mengimplementasikan kebudayaan Bali dalam kehidupan. Selanturnyané, setelah berdiskusi dan berlatih, peserta didik dapat menunjukkan implementasi kebudayaan dalam sikap sehari-hari. Sané mangkin, Ibu jagi nlatarang indik teges kebudayaan punika. Inggih punika asil pakaryan i manusa sané metu saking Padma Hrdaya sané madasar antuk cipta, rasa, lan karsa. Wénten soroh wacana. Kapertama wénten wacana tutur utawi lisan, kaping kalih wénten wacana tutur mingkalihan utawi lisan kedua. Kaping tiga wénten wacana sasuratan utawi tulisan. Inggih wantah sakadi asapunika indik materi sané prasida Ibu sobiahang, yéning wénten atur Ibu sané nénten manut ring arsa, Ibu nglungsur geng rena pangampura. Mangkin puputang Ibu antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.